Aphrangsi kachinghon solangdo Karbi rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom, lapente neli along, neli YouTube channel along nangkelangdun arat do-an aphan tame kardom pajirlo. Pini avideo abangke lalo nanglitum theklonglo, neli along komatsi kedo ma nanglitum chinilo. Instagram along ke J Rongpipi Art pu dei, Jirmi pu ma? Jitao ba. Oh, Jir Jitao. Abang ke nickname le. Oh, Jir ke nickname. Jitao amen binong abangke Jitao Rongpipi pu. Lasi nangtum la dak screen along theklong po, Instagram along neli dak piklo, dak follow iknon. Alangli thek ikpik. Neli tame Facebook, Instagram along theklong pikpiklo, alangli ke art, alangli commission art tame kuriri dei. Lasi nangtum jongsi interested pulote alangliphan contact iknon, ladak Instagram along follow iknon, message kuri iknon. Lasi neli ta ning sam ikpiklo, pini arni alangli neliphan koson ekdom mepik an jo, langmepik an nephan nangkedraw. Lasi ning sampiklo, lapen alangliphan neli thangta pajirmuve, alang, ne ta enike pajirji pulo ning matha ke sami jakong avedet amatsi alangliphan Arnam pharo hirjume si neli pajirlo. Si alangli kai along mesen met pen ako ansose kethekji aphan neli Arnam angno hirjume hanglo. Lasi don atum alangliphan support iknon, ante kadokave tame chorolo, nanglangdun apot kardom.